Helo, siwmai. Wel, heddi I fi yn Llandeilo yn Sir Gar, wrth gwrs. Nawr, mae yna gysylltiadau cryf iawn, crefyddol, masnachol a gwleidyddol i'r ardal yma ers canrifoedd. Ac erbyn heddiw, wrth gwrs, wel, mae Llandeilo yn boblogaidd dros ben am y siopa a'r llefydd bwyd ag ati. Ond yn ogystal â hynny, wel, mae yna hanes gyfoethog i'r ardal ac, wrth gwrs, cerdded gwych. Mae'r llwybr sy'n cychwyn yng nghanol tref Llandeilo yn mynd heibio eglwys Teilo Sant, a ffynon hynafol sydd oddi tanol. A fi'n mynd lawr o'r allt, heibio'r tai lliwgar eiconig tuag at yr afon Tywi sydd â'i ffont yn dyddio nôl I 1848 ac wedi rhestru fel pont hynafol gradd 2. Mae'r llwybr trwy coed y castell yn un hudolus ac yn llawn coed planhigion y blodau ac yn enwog am y clychau'r gog sy'n ymddangos pob gwanwyn. A chi'n hir, I chi wedi gadael prysurdeb Llandeilo tu ôl. A felly, os ych chi yn ffansio'r taith gerdded fer, wel, mae yna gyfle chi mynd lan y ramp yma a nôl mewn I Llandeilo. Ond os oes gennych chi fwy o amser, wel, peidiwch ag anwybyddu'r taith gerdded hira sy'n mynd lan â chi ac un o adfeilion mwyaf hynafol a phwysica'r sir. Cyn cyrraedd adfeilion y castell beth bynnag, I fi'n cerdded tuag at a thrwy eglwys Llanddefaesant, eglwys deuluol yr arglwydd Dinefwr, sy'n dyddio nôl i'r 19fed ganrif. A mae Richard Charles Rhys, 9fed barwn Dinefwr, wedi gladdu yn y fynwent fach hyfryd hon. Felly ymlaen ac I fyny trwy'r iat, a fi'n cerdded ar dir yr ymddiriedolaeth genedlaethol, eto yn llawn o glychau'r glog a briachu ac yn fwrlwm o adar, pryfed a ieir fach yr haf. Dyw'r rhan yma o'r llwybr ddim yn addas iawn ar gyfer cadeiriau olwyn na bygyd plant bach, ond byddwch chi yn medru cyrraedd adfail castell Dinefwr yn y car, a mae'r safle yn sicr yn un arbennig iawn yn teyrnasu uwchben yr afon Tywi a'i thiroedd. Prif ddinas Deheubarth, sef yr hen orllewin o Gymru, oedd Dinefwr, a chadarnau tywysogion Cymru ar y pryd. Mae'n werth gwneud yr ymdrech felly I fynd ar y llwybr hir yma, I rifeddu ar y castell, ac wrth gwrs I fwynhau'r golygfeydd godidog. Mae castell Cymru mor boblogaidd ag erioed wrth gwrs, ac y fi wastad yn rhyfeddu pa mor dda I ni'r Cymru yn ailgodi a chadw'r hen adfeilion yma a'i gwneud nhw mor agored i'r cyhoedd, ac wrth gwrs mae'r golygfeydd yma, wel, ymysg y gorau yn y sir. Mae gorthwr y castell wedi hael wneud fel tŷ haf yn yr ail ganrif ar 15 ac o dan oruchwyliaeth cadw erbyn heddiw, a nes I ofyn I un o wardeniau'r Parc Dinefwr beth sy'n gwneud y parc mor arbennig. Fi'n credu beth sy'n gwneud Parc Dinefwr mor arbennig yw yr hanes, a chi gallu teimlo'r hanes na wrth I chi cerdded rownd, oherwydd mae dyn ni'r cod, maen nhw yn mynd nôl I tua bron 800 mlwydd oed, mae rai o'r coed sydd dyn ni fan hyn, a hefyd mae'r gwartheg Parc Gwyn sydd â chi, a hefyd y ceirw, a fi wrth gweld nhw mas tu fas T Newton, chi'n teimlo'r hanes na wrth gerdded rownd. Allech chi dreulio trwy'r dydd yn y castell, ond mae'n amser cerdded eto ac edmygu'r clychau'r gog a'r coed hynafol, wrth I fi gerdded tuag at un o adeiladau mwyaf trawiadol y sir, sef T Newton. Tŷ cartref y teulu Rhys oedd T Newton, ac eto mae wedi hadnewyddu I fod yn dŷ crand yr oes Fictorianaidd. Mae'r gerddi tu ôl i'r tŷ hefyd di hael wneud yn gelfydd yn edrych dros barc ceirw a chynlluniwyd gan Capability Brown. A mae yna wartheg gwynion di bod ym Mharc Dinefwr ers canrifoedd. Mae'r bywyd natur yn ymrwyol ar blodau a'r planhigion yn fendigedig wrth I fi fynd nôl tuag at Llandeilo yn cerdded ar y llwybr ger clychau'r gog a'r blodau menyn a'r garllau gwyllt ac o dan orchydd y coed hen a newydd. A gewch chi bach o sypreis ar ôl gadael coed y castell I ddod ar draws hen fanstand,
sy'n cadw llygad ar y dref a'r tir o'i chwmpas. Felly taith gerdded wych tua 2 awr a hanner i 4 awr gyda digon o lefydd i eistedd ac i ymlacio, a chofiwch yna fap lliw o'r daith ar gael i'w lawrlwytho ar wefan darganfod Sir Gar. A be bynnag y tywydd, gewch chi ddim gwech cerdded nag yn Sir Gar. Mae Llandeilo yn le poblogaidd dros ben, ond gyda castell Dinefwr, eglwys Llanddefaesant a T Newton, mae'n y gyfoeth o hanes yr ardal yma hefyd, felly mae'r daith gerdded arbennig hon yn ateb gofynion pawb.